Hey guys, welcome to my channel once again. I bring una greetings from Flexible Life TV. If today is your first time of coming across my channel, please don't fail to subscribe, like, share, and also click on the post notification button so that anytime that we post, you will see. And for those that have already subscribed, God will bless you. Thank you so much. We really appreciate you. We love you so much. Thank you. Hey, the matter wey carry us come today no be small thing o. The gist e brakata for ground and e dey shake ground. The whole internet na so e dey shake kweke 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 for this matter. Hey, wetin be the gist wey dey play? Omo, na Nollywood actor wey be Mr. Ibu, aka John Okafor. Im wife wey be Stella Okafor don come out come begin dey cry say the matter of the marriage e no sweet again. Hi! Omo, the woman say our able actor say e dey abuse her, say e dey beat her, e dey manhandle her. So because of im girlfriend na im make this man begin dey treat her bad like this. She show even video of the place wey be say e abandon dem o, follow girlfriend go. As be say she herself na don go confront the side chick, oga don vex come enter house come begin dey quarrel her say why e go confront im side chick. Hey, hey, matter no be small thing o, wahala full ground. The woman dey cry say she no go keep quiet again o, say she must talk wetin dey her mind and she must show the whole world wetin she dey pass through. Oh mena, the thing don happen, e don happen. When dem dey tell una say this marriage matter e no dey sweet, people go dey see wetin dey dey for internet wey dem dey post, dem go dey follow am. When you dey see the two of them, dem dey dance, dey twerk, you go say, hey, the marriage e dey sweet. You no know say wetin dem dey go through inside house no be small thing o. Wahala for who dey follow internet life. Hey, oh, see the place wey dem abandon my fellow woman, no be small thing o. All the same, we never hear from our brother wey be brother Mr. Ibu. We dey wait to hear from him. All the same, we still dey ask question. Wetin be the thing wey go cause this kind matter? We no understand, because the time wey be say this our brother dey sick, wey e dey hospital, na this woman na im stand gidigbam with am. Both rain and sun, this woman stand gidigba, dey carry am dey waka all the hospital. All the same, this man don get himself side chick, don carry wahala enter the marriage. Oh, una wey be side chick, una own don too much o. Una don dey scatter so much, so many marriage. Make una take am easy na. Eh? Na im be the matter wey carry us come o. We say make we come share and give una wey be our fans. Wetin una get to say about this thing wey happen so? Una think say the thing happen really? Because when we dey look the camera, e dey be us like say na something wey be say dem stage. Because if you see our actor, you go see say even when im dey quarrel, e be like say im dey adjust himself to the camera. You know, we no know whether e happen live abi na still that social media gra gra na im dem dey do give us. We no know. But if e happen true true, ah, the matter e no sweet for ear at all. E no sweet for people wey be say we dey look up to this our daddy. You know, dey see am as role model. This one no sweet. If na that kind character na im play, e no dey okay. But all the same, we still dey put our ear for ground to hear from the horse's mouth and to know wetin really happen, you know. But na here na we go come to the end of the matter. We go allow una make una take una eye see the video, make una know wetin una go contribute put for the matter. Thank you for always subscribing, always playing our video, always watching and sharing. We appreciate you guys. Na God go bless una. Thank you and bye. We love you. Stay there now. Imego m ihe a na mma. I get BP. Imego m ihe a na mma. I get BP. Imego m ihe a na mma. Imego m ihe ka m na-eji. Eme mmadụ ebe. Ah ah. What? Talk to me now. Talk to me right now. Now, now, now. Talk to me now. Talk to me now. Chioma mere gịnị? Who is Chioma now? Ihe na-eme gị na-adị m who is Chioma. Ihe na-adị eme gị na-adị m who is Chioma. Mee ihe m ga-eme gị ebe a, maka Chukwu. Mee ihe m ga-eme gị here na you have to be, ị ga-ada ọkụ m na ọ bụrụ mụ. Peter, me and my children dey here dey suffer. Me and my children dey here dey suffer. This man get every time. That time is okay. You don't know what I'm suffering. You don't know how I'm suffering. The man came prepared to come and beat me, to come and come his girlfriend's house, to come and